Kadang karbeng long ora. Ini people sini di tumdak habit haram setami arjab nang kong ma. Lutang telakat dogo beda cini lo. Lapente pia posi pini ni tum KPLE setami karbeng long ni tum song mahang patek nang kong ma. Labang ka dogo be karbil anglong sulang dora na cini lo. Lapen cini nai atheke people ma prutang te karbeng long. Poi tum kaci pudak, tum ku pisinon, tum ali cete long ma. Tapi tum kado beta cini nai, tum amen se karbeng long colo. Development pendang lok, lipar beha punoi, lapen teli tum cuklem sudah ma barsai punoi, lakat do kabis tamili tum karbia kai pan tidak, tum abiger lo, atau abipin lo, jola puson. Ni tum ketek dam long karbeng long ketek dam long. Bati ka cini dam. Rasul pena posi pini ni tum ning ke oi. Mati ning ke pung kan si. Ala bangsa songs tam ni tum mahang patek nang kok lo. Aposi ja semet ni tum non la bangsa karbeng long phan KPLE ko mahang ke patek pon lam thi bangala lo. Ni tum ja semet ka chi song pon tang tung la lo. Bordar. Mati aduya hoi. La bangsa lam phan ni tum akar bis koi ke akar idam lo. Si bordar palam thebang ka do beta chini lo je konat pensili tum kar biang long adu ya hoi ki doma konat pensili tum ka direct ki doma hala bang so hoi long je tum ka do ka beta li tum theglong lo media long sami tum theglong lo atheke longli nang ke pet pendang lok ba kupiluma ili tum ka choklem ka chodama thai ka pendang lok li tum non kar biang long ki sung thetang li tum theglong lo Asila so aputak ni tum jat semet kita ke ding depan pacini kang tum kelalo bordar mokha alang itum itu tum pan itu pitang bate ke petang long le itu tum jat semet chulong et nangji labang so doi hoy bang ke tum keng set nang silong nangji ba misen pen tum karbia khai tum chedolong pini nangji pusi ni tum pini kipel ya song pen pacini pon lo la pen adun chuka pacini kang tum bang kelalo Jasa met ilitum karbeng long pinyanian tam ilitum development amokha bang ilitum arveng son se theglong ilitum arveng son buke thegam long alam the bang ke lalo ilitum avipin asala hai development amokha bang ilitum ke the ding bate ke chini ke the ke tum bang ilitum development amokha bang klempon serak nangi pusini tum ke pelia song hin pen chini pon lo Tapi nepal sami bordar mukha bang setami alang itum kicini mate ke the di CMEM MLMP atau mukha bor ipon ra adui hoy mukha ta pekeng pon sonte misanji pusi ni tum kipelia song pan chuni pon lo mate nang klem pipon lekha bo bang sini tum bang ke jasmet kipelia song pan chuni pon lo